بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана Дала мукъалахь рогӀера суннат дуьйцур ду вай. ХӀара 173-гӀа хир ду. سنة سؤال الله المعافاة في البدن والسمع والبصر. АллахӀ Деле субхьанаху ва таӀала ша Ӏалашвар дехар ду хӀара, шен дегӀехь, шен хазарехь, шен бӀаьрсагарехь а. ТӀаккха муаллифо боху, хӀара суннат дийца дӀаволучу хенахь: يقعد المرض الإنسان عن أداء الكثير من واجباته. Цамгаро стаг хийлаза сацо боху, дуккха а шена тӀехь долуш долу декхарш ша кхочушдарех. ТӀаккха ويصيبه بالهم, сингаттаме а вожаво цо и боху, гӀайгӀане а вожаво цо иза, дан хӀума доцчу хьол тӀе а воккху цо и боху. ТӀаккха хийлаза и цамгар бахьана долуш и стаг къелалле вужу и боху. И цамгар шегахь яхъелча, болх, гӀуллакх сецча, тӀаккха дуьненан гӀуллакхаш галдовлий, хийла къелалле вужу и боху. Цундела пайхамаран суннатехь дара хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Деле дехар хӀора денна боху: أن يسأل الله كل يوم, хӀора денна дехар, المعافاة في بدنه من الأمراض. Шен дегӀехь АллахӀ Деле ша Ӏалашвар дехар, шена могушалла ехар дуй. وكان يخص في دعوته, шен деш долу доӀанехь къастадора хьуна боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, سمعه وبصره, шен лерг, хазар, шен бӀаьрсагар дуй иза, لأهميتهما في تحصيل الهداية. Нийса некъан хьо тӀекхачарехь лерг, хазар, бӀаьрсагар оьшуш уггар коьрта ши хӀума долу дела, хӀунда аьлча и нийса некъ мичахь бу хаза деза хьуна, га деза кхин хьуна иза. Цундела и шиъ билгалдаккхара цо боху. والتعرف على الله وخلقه وشرعه. АллахӀ Дела вовзарехь, оцу Делан халкъ довзарехь, оцу Делан шарӀ довзарехь уггар коьрта оьшуш ши хӀуманах и долу дела, къастадора цо. Ӏабдуррахьман ибн Аби Бакрата бохучо дийцина, أنه قال, оцу Ӏабдуррахьмана элира боху, لأبيه, шен дега, Аби Бакрата, رضي الله عنه: يا أبت, хӀай сан да, إني أسمعك تدعو كل غداة. Шена хьо хӀора Ӏуьйранна олуш ма хеза шена, аьлла цо. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. Везан Дела, со Ӏалашве ахь, ай, суна могушалла ло ахь боху маьӀна ду цуьнан. Ӏалашве бохуш дерг и цамгар ца хуьлуьйтуш могушалла хиларций Ӏалашве ахь бохург ду иза, في بدني, сайн дегӀехь. اللهم عافني في سمعي, везан Дела, со Ӏалашве ахь сайн лерг хазарехь. اللهم عافني في بصري, везан Дела, со Ӏалашве ахь сайн бӀаьрсагарехь. Ай, сан лерг, хазар гал ма далийтахь, бӀаьрсагар гал ма далийтахь бохург хуьлу-кх и тӀаккха. لا إله إلا أنت, хьо воцург кхин Дела вац-кх, олуш хилла цо. تعيدها ثلاثا, аьлла тӀаккха оцу Ӏабдуррахьманас шен дега. И дешнаш кхузза ма олахь, аьлла цо. حين تصبح, Ӏуьйранна, وثلاثا حين تمسي, кхузза суьйранна ма олахь, аьлла цо цуьнга. فقال, тӀаккха оцу Абу Бакратас элира боху: إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, шена хезира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, يدعو بهن, оцаьрций доӀа деш, шена хезира аьлла, хезна аьлла цо. فأنا أحب أن أستن بسنته. Шена оцу элчан суннат леладан лиира хьуна тӀаккха, боху цо. Ай, оцу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш шена хезна дела, Ӏуьйранна, суьйранна олуш оцу Абу Бакратас лардора и боху. فلنكن, тӀаккха вай хилийла, كأبي بكرة, и Абу Бакрата санна хилийла вай. Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, и суннат Ӏама а дина, فأحب أن يستن بها في كل يوم. Оцу элчан суннат леладан хӀора денна ша лиъна хилла волу и Абу Бакрата санна хила деза вай боху. И дина ца Ӏаш, وجهر بها боху. Хезаш алара цо боху и дешнаш. ХӀунда? حتى أسمعها أولاده فتعلموها منه. Оцу кӀантана и хазар санна, шен берашна хазийта чӀогӀа алара цо и боху. ТӀаккха оцу бераша Ӏамийна цуьнгара. Оцу Ӏабдуррахьмана шен дега аьлла кхий цо, и цо олуш уьш хаза а хезна дагахь а Ӏемма, хӀай шен да, иштта и дешнаш ма олахь аьлла, цо цуьнан дӀа ма дешший уьш. Цундела и доӀанашех вай Ӏамош долу хӀума чохь хаза а хезаш хийлаза олуш лело деза вай, чохь болу кегийчаьрга и Ӏамадайтархьама, царна и дагахь Ӏамийтархьама, хӀокху дийцарехь и ма-хиллара. وحققوا جميعا بذلك خير اتباع الرسول صلى الله عليه وسلم. И цара леладарций элчан уггар тӀаьхьавазарех гӀоле дерг кхочушдира хьуна цара боху. وذلك إضافة إلى خير الذكر نفسه. И хилла ца Ӏаш, и суннат кхочушдар ца Ӏаш, и цара олуш долу и доӀанаш алар беркат, пайда белира хьуна царна цунах боху. وهو, и хӀун ду хьуна, хӀун пайда бу хьуна аьлча, تحقق المعافاة في البدن والسمع والبصر. Хьайн дегӀехь, хьайн лерг хазарехь, хьайн бӀаьрг хазарехь АллахӀ Дала хьо Ӏалашвар тӀехь кхочуш хуьлу хьуна боху тӀаккха. فلا تضيعوا هذا الفضل. И АллахӀ Дала سبحانه وتعالى и белла болу боккха и къинхетам буй, иза де хьуна хьайна тӀех балийта, кхочуш ца беш де хьуна, эрна ма байталахь, хьайна тӀех ма балийталахь и боху. ولا تنسوا شعارنا وإن تطيعوه تهتدوا. АллахӀ Дала سبحانه وتعالى ма-аллара, нагахь оцу элчан муьтӀахь хилахь, صلى الله عليه وسلم, нисделлачарах хир ду шу. Цул тӀаьхьа догӀу суннат хьахор ду вай, иза 174-гӀа хир ду вай, سنة الحمد بعد الطعام. Яа миъчул тӀаьхьа Далла хастам бар суннат ду хӀара. АллахӀ Дала سبحانه وتعالى вайна уггар даккхий делла долу ниӀматашех юучун ниӀмат ду боху. ТӀаккха дукха наха и юург иштта цхьа хила дезаш хӀумаш ду аьлла, тӀелоцу цара и боху. Цуьнан цхьа а хастам бале, хьагӀ дале, тидам бан оьшур дац аьлла хеташ, цхьа а терго ца еш, хила дуьту и боху. ТӀаккха я де хьуна цхьа коьрта хӀума а ца лору цара и боху. Цундела дисдо боху. والأمر في الحقيقة, амма баккъал хьо оцу балхе хьаьжча, нийса Ӏаксехьа ду хьуна и гӀуллакх боху. ТӀаккха АллахӀ Дала سبحانه وتعالى шен лайш бух туьйхира боху цо, من جحود نعمة الطعام. Юучун Дала и делла долу ниӀмат дуй, оцунна инкарло ярхий, и юхатухуш хиларх, оцунах Дала предостеречь бира боху, кхерам тесира боху Дала سبحانه وتعالى. فقال, Дала Къуръан чохь далийна, и Маккин охӀла буй, уьш хьехош, церан хьокъехь деана ду хӀара аят: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة. АллахӀ Дала масал далийра хьуна боху, цхьа юрт, масалан, ялийра цо. Макка ю иза, оцу чохь болу нах, كانت آمنة مطمئنة. Маьрша яра и боху, ша паргӀат йолуш и шахьар. Шен чохь болу нахаций, арархьа нах тӀелетар, мостагӀий тӀелетар белхаш ца хилара царна боху. يأتيها رزقها رغدا. Шортонций шена рицкъ догӀуш яра и юрт боху. Йеменера дохьуш, Шемара хьакхоьхьуш, шена чу рицкъ хьакхоьхьуш юрт яра хьуна и боху. من كل مكان, массо а меттера хьадара царна иза. فكفرت بأنعم الله. АллахӀ Делан ниӀматашций инкарло йира цара боху. Дала ваийтина волу пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цуьнан инкарло йира цара, цуьнан мостагӀалла лелийра цара, Дала шайна доссийна долу Къуръанан инкарло йира цара. И бусулба нах хьийзабарций, царна зуламаш леладарций, فأذاقها الله لباس الجوع والخوف, боху тӀаккха Дала. АллахӀ Дала سبحانه وتعالى чам баккхийтира цаьрга, لباس الجوع والخوف, мацаллий, кхерамаллий бедар тӀейохарций, оцу мацаллина, кхерамаллина чам баккхийтира цаьрга боху. Ай, мацалла тӀетесира царна, пайхамар, عليه الصلاة والسلام, оцу бусулба нахана тӀехь цара и зуламаш лелочу хенахь царна доӀа дина хилла-кх царна юккъахьа: اللهم اجعلها عليهم سنين كسني يوسف, аьлла. Везан Дела, царна и шераш тӀедахкийта ахь, Юсуп-пайхамар шераш дахкар санна, аьлла. ДогӀу сурат Юсуп чохь хьехийна долу, эца Мисрахь хилла болчу нахана цхьа 7 шо, мацаллица деана долу 7 шо дарий? Уьш даийтахь царна аьлла, доӀа дира боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха царна и мацаллин догӀа ца дохуш, мацаллин шераш даьхкира царна боху, ворхӀ шо деира царна. Церан хьал стенна тӀеделлера хьуна аьлча, حتى أكلوا الجيف боху, والعهن. Елла йолу хӀумаш юучу хьол тӀе а бевллера уьш боху. ТӀаргӀа тӀехь баара боху бах цара. Кхин яа хӀума ца хиларна, и тӀаргӀа биъна баа гӀерташ, оццул галдаьлла хилла-кх церан хьал. بما كانوا يصنعون. И цара оцу бусулба нахана лелош хилла долу, Дала шайна делла долу ниӀмат юхатохарций, цуьнан инкарло ярций, Далла уьш дуьхьал бовларций, бусулба нах цара хьийзабарций, цара дина долу зуламаш дуй, بما كانوا يصنعون, цара оцу деш хилла долчунций, Дала оцу мацаллин кхерам, мацалла тесира царна тӀе, кхерам тесира царна тӀе боху. ХӀунда аьлча церан дӀайолу, дӀаса йоьлхуш йолу къепалшна дуьхьал бусулба нехан эскар, сараяш олу-кх царах, группаш ю, оцара дуьхьал буьйлуш, новкъарло еш хилла царна, керста нахана. Шайна, церан и караваншна дуьхьал бийларца. فكان الجوع боху, тӀаккха дуьйна и мацалла عقابا, Ӏазап дара хьуна царна боху, لمن لم يقدر نعمة الشبع. Шена рицкъ чу а догӀуш, ша хӀинццалц дика Ӏийна волчу хьолехь, ша оцу даим ша стол хьалхара вуьзна хьалагӀоттуш хиларна, оцу ниӀматан инкарло еш, оцуьнан хастам ца беш, оцуьнан мах ца хууш хилла болчу нахана и мацаллиций Ӏазап дира хьуна боху. لهذا, цундела كان من سنة الرسول صلى الله عليه وسلم, элчан суннатехь дара хьуна боху, أن يحمد الله عقب الانتهاء من الطعام مباشرة. Яа хӀума ша йиъна ваьллачул тӀаьхьа, вала ма-ваьллина АллахӀ Далла хастам бора цо боху. وكان يعلن هذا الحمد. И ша хастам бар гучудаккхара цо боху. حتى يذكر به أهل بيته والآكلين معه. Шен чохь болу нах буй, оцарна и дагадаийта, царна и карладаккха, шеца яа хӀума юуш болчарна и дагадаийта, чӀогӀа алара цо боху, хьахдора, гучудаккхара цо иза. وحتى يذكر نفسه كذلك بفضل الله عليه. Дала шена делла долу ниӀмат шена дагадаийта, алара цо и боху. وكانت له صيغ متعددة في هذا الحمد. И Далла хастам бара кепаш, масийтта кеп яра хьуна. Царах хӀара цо хьахориг ю, имам Бухарис дийцина йолу, عن أبي أمامة رضي الله عنه, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم، كان إذا رفع مائدته قال. Ша яа хӀума йиъна ваьллачул тӀаьхьа алара цо боху: الحمد لله كثيرا. Хастам АллахӀан бу-кх дуккха а болуш, طيبا, цӀена болуш, цӀена болуш бохург ду хьуна аьлчи, дог цӀена, بالإخلاص, искренне ахь алар дуй, и ду иза. مباركا فيه. Шена чохь беркат долуш, даиман хир долуш, дӀа а ца хедаш. غير مكفي. Юхатухуш боцуш и хастам оцу Далла, سبحانه وتعالى, ولا مودع. Буьтуш боцуш и хастам Далла бар, сацош боцуш, дӀахадош боцуш маьӀна хир ду-кх цуьнан тӀаккха. ولا مستغنى عنه. Я и Дела воцуш, йиш йоцуш хьолехь долуш бохург ду иза. Ай, АллахӀ Дела, سبحانه وتعالى, цхьана хӀумане ша и хьашт вац, амма оцу Дела вай лайш дерриге а, бӀаьрга негӀар тухуш сахьтана я цуьнан кӀеззиг йолчу ханна а, и АллахӀ Дела, سبحانه وتعالى, воцуш йиш йоцуш дерш вай ду. ربنا, аьлла цо тӀаккха тӀаьххьаренна. Иштта ву-кх и вай Дела боху маьӀна ду цуьнан, я, يا ربنا, хӀай тхан Дела, хастам бу хьуна бохуш и дешнаш дагардар дуй? И маьӀна долу цуьнан тӀаккха. الحمد لله كثيرا طيبا مباركا فيه غير مكفي ولا مودع ولا مستغنى عنه ربنا. И дешнаш алара боху Пайхамар, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха, فلنحرص عليه. И хастам бар, яа хӀума йиъначул тӀаьхьа къаьстина, ша хьегна долчу ниӀматан Далла хастам бар лардеш хилийла боху вай. ولنتدبر في معانيه التعبدية. Оцу юккъехь оцу Далла вай лолал гучудоккхуш долу маьӀнаш, цуьнан ойла еш хилийла вай. فإن فيه من الخير ما فيه, цу чохь дуккха а долу дика ду хьуна. ولا تنسوا شعارنا وإن تطيعوه تهتدوا. Нагахь шу оцу Далла سبحانه وتعالى муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.